dhambi zetu, utuondolee dhambi zetu. Tukisema kwamba hatukutenda dhambi, twakufanya Mungu, neno lako halimo mwetu. Utusafishe na udhalimu wote. Tukisema kwamba hatuna dhambi, twajidanganya wenyewe, wala kweli haimo mwetu. Utuondolee dhambi zetu, utuondolee dhambi zetu. Tukisema kwamba hatukutenda dhambi, twakufanya Mungu, neno lako halimo mwetu. Utusafishe na udhalimu wote. Yesu, hadi lini? Njoo utuokoe. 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 Mighty Records. Dia obokonyi, nae no bonyore. Dia obokonyi, nae no bonyore. Bokonyi na se Yesu, nae no bonyore. Bokonyi na se Yesu, nae no bonyore. Dia obokonyi, nae no bonyore. Dia obokonyi, nae no bonyore. Bokonyi na se Yesu, nae no bonyore. Bokonyi na se Yesu, nae no bonyore. Oriana, era gasaba. Oriana, era gasaba. Akoyeria mariga, tatai wo mwana. Akanyoro bokonyi, akai wo mwana. Akanyoro bokonyi, akai wo mwana. Naye gora sabe, no nyoro bokonyi. Naye gora sabe, no nyoro bokonyi. Dia obokonyi, nae no bonyore. Dia obokonyi, nae no bonyore. Bokonyi na se Yesu, nae no bonyore. Bokonyi na se Yesu, nae no bonyore. Bushaki mana ndini mambinengia umurigeria yeji tariki mutinyi oikomitwa nyereko atukomia na ase umoroberi oramukia ndetse yakoto gusangana bwo kurigereria nga ingie kerikero ndoche nga ensi ya Kenya ritukuria rero iganyirite kuru ase bunge enene nga ingie kerikero chukunya kabake okorekana anene mono kubwatikana amuru muswada bukwane ku mwaka iskomo konyubumo president imensi ya Kenya ande igira chukunya kabaka ne history enene sana ase history ya Kenya na boigo siasa ya Kenya kubwatikana ibirengeri au ni gugenya ko bikubwatu kwa Konge igo imambi ritukuria rero aina turaje kunyaka to kurigeria asubwe mono amona ande amangi ayu anyariko bakakomorike nabo kwa gwa chinguru asichi gazeti chiga ibere na ali abiriko bakakorekana imensi ya Kenya boni gaturuti nga siasa ni gegente kuimukia libere ali nene kurwa asa ba Kenya nabo kuru asichi politician asese moye kansa nerigi kuboringa nere buya murabika siasa nsemo inditu yanga turanya kwa to kurigereria na gushugurikira amahitaji y'abakenya inde abakenya bamanyenga inkenkirike kendrete na ninkeke tubwante gushugurikira kiranya ko keusukia ensi ya Kenya guchugusio. Of course na ndo chike bakenya tukanga D-Day. So you might think impeachment of deputy president day. Tutaangalia kwa undani tarolenga na kigende ikendrete.
gekonge nande ase enseme gagusikirike gento kuna gokorekana abakenya babwente bakona kupori ntwa uche umuraigwense kagotina kaote anga in my government kona kubwatu kwa bantu bocheru na bantu esteri tamanyikanti abarai bagukunyako bagusikwa mergukunyako bakona kubwata bwatu ibinte binanya to baka ukwana gatenga na mo deputy one tagukunyako baka koraki kago chan lektigo inanya ko bakingo chandu aseta muiga lakini dende tuaringa amangana yiga na genderete na ndebono timetinga ingikerio umurai biensara chikunyako ka ukwana kubwatikana amonenga ne yegenderete isinginjo dia ngomo debut ngori garinga ochaniru amone ababunge baringe ange amumurai biense orengo chinga kicho asirita urumuge Kenyatta akalira sana boni garigati nero sokire wansire korira inki kegenderete as a government inali swali abakenya bakuboli ne umurai biense nanya ko kaosoka na boigaerere nga andake inki kegenderete as a government eyiga yayego sia Kenya kwanza lakini ndo chikoranga baiga bachete kuire mochine ya sebunge hizo sikiba bwate wote kwane kinga omo deputy president lazima atoke kwa ofisi ndo chikomolekera taninga kwa undani kabisa anamono kuraiga zega sotiane pechi akana na gatano to chikomolekera engane yiga abega sense mwendezi boniga sega sete ya the standard ndo chikorange chi company bere chabere ko associated go kubaterane wase umurobiro yuko social health insurance fund was the chief ndo chikoranga how comes is Safaricom amone company yiga chiko chikunyara koba chiko waterane wase umurobiro yiga o chief abuna sepe cha gatano mana bwege pechi ya gatano na kabere nabayiga yanda mandezi bona kwa naga bunga abantu bawocherera kubwatwa Gusoro kumurikira igoro ye activist okoro kwanga nere murara onyantuka bakakubwatwa korwase ya BCI abandi batanga nabasigari ndochi kumurikira tumanyenga what happened wikaraboni gabe kirase enyomba y'abanyanyimbo igongo chibaswa sega the standard ikarato kora na sega the Daily Nation korwase Hezbon wikima ase gazeti iga alindo chenga turaje kunyaka to kumurikira no kubwatikana amono kubiko biara kwe activist ya serita kebasumurara yundo chenga kiombekiria chenzi na Kenya ko bakego soka na goteba ngarasima anyara ko baka kuigururu aseritu kuria rero igo aina turaje kunyaka to kubwati asobwe mimono lakintu cyane ko to kurigeria ase pechi ya gatano arimo nga ngendo kikeri cyagerete irinde abanyenyimbo bakanyako bakomobeka biara ase ABCI nabo igo asense mwende ndochukunyaka to kurigeria nga ebitambokero ebi ababunge banyako bakobeka ensem wikraboniga yotokunyaka to kumanyinga ababunge chimisa to niko banyako bakobeka essay yuko ni kumwaka iskomo konyi bomo president immense ya Kenya nabo igo asense mwende ndochukunyaka to kuriginga omtata boigo amona abantu bandi batatu niko bachiri ase kigambiro gocha gotenenia omurobero yiga o chief nabo igo emeroberi eria nendo kwa kego itinishwa litukore igoro amone bunge gose committee bunge nga ensemeri ashango nyarara nge kwa kego chaka obotuko bwarero gokora emirimo na igo eneja f ngo tuguteru yarenge are gosene chikunya kwa kego korwa inde abantu baru asensemo ya NHF baswe ensemeri asha ayo na dojo kunyaka to koligereria nabo igonga omo senator yigabwe county ya Busia anyareko baka kwenda asikigambiro inde gutukuboria ekigambiro kiratinenia gotumeka gusoko beka robo ikanu kumurubiri yiga nabo go asense main omo gende bwe taxi kuru asense media Mombasa niganya to baka konyerekana ime county ya Migori maka yugo sira kuru ari tukore Juma anya tukoba konyorekana amone chingoma ase county area ya Migori ina diale asipage cyagatato omurigeria one turatukunyaka to kurigeria asobo mimono igo isaranso iketu nyaka to kweranga nkento kikeri kegendete gokorekana immense ya Kenya. Of course also as the standard iga sepecha kabirine keroto kwa no president William Ruto urana rekoba kago sarania orongura Mount Kenya region agane keroba gote buna ekerarenga buna omo deputy president asenga kiose ekero morai omukoro Uhuru Kenyatta arenga soborai iga gatarire ensemeria Mount Kenya region kera engaki
nabo igakanyara ko baga make friendship nabo igo okumanyikana kwa banda SSML bakanyara go baba gutwara trust uchiasa ariko ndo wikira boniga indo chenga nigiga sidi muri kirita gote habona bono onyare ko baka wonchokera orogongoru ase anyare ko ba kawo chako kumurwania omo deputy atimetinga namane ngomurwaniari aigando chikumurikira toramanyanga how comes yorogongura mu Kenya region rwa mwirira gotanga omo deputy president yomo koro yoborai wa Uhuru Kenyatta oyoro murai boniga bawate abangonyare ko bakigeuge utema Jesbon kusiana neringani eriga actually korengana amone impeachment motion yagendete kuna ukwanika no mjadala unyatho kwa ko ukwanika ama tukamanganya riko bakagweta gekonge antonye ko tukulire ababunge bako seringa ngochiko ko ngorusitore ndo chenga keromo deputy nyatho kwa bakagoswa ase kerugi usanya to kwa bakagochoro from the word go na ase eseginga buneyiga I remember kerari kunyara ko bakakwenda ase interview eribanya to kwa bakurangiribu ababunge gete mbari babwato ubwonga andake nacho kwangusha kubwatikana amone interfere ago amaswali rachikunya ko bakuboringa tia chene cha Kenya kwanza nje chechi nanerenga omo deputy president miro bekiri ara kore na kwene kinga Kenya nechikunya ka bake kogendera gochibosio aju akanya ko bakawita diriri tukoria ogotianiwo ndurochinge imtu byakorekanite ejini step cha tokonya ko tokwerera umurikiri ito nanyako bagakomanya kero umurayo yiga anatiko bakagoso asekirwe kiga bintu kibiri anariko bakagwetera ditukoriri nanya tiko bakakwete challenge siga bakariya gukwanira about umurayi umukuru bwense muske Uhuru Kenyatta tokaruga abo tugacha bono karacha kiresegi na twamarita amange na turigije akaego village boy yes even yani kubwatikana nga mbuna abere ko bagako genderie emirobiri yae nere nanye to ko bagako koreki gakubika ebirengereri byaye asamo as Mount Kenya oka nanturochinga oyune murai ore efiga ya Kenya bwente kurigeri umuntu costinga inkekeri abwente kokora chinsemo cha coast erinde nabantu ba coast na barba konyara ko bako se mining egendete chinsemo chiri banya ko bako kina tol simo kandete chinsemo chiri ebanya ko bako kina acho usengusiga iga aba usi obolemi ndobwata amatoke naro ne bintu binde binge ne abarabwanya ko bagako babekera emiroberio inde banyako bakogenda lakini bonere akanyako bagako beka Mount Kenya agatebanga egentege tangani ngurigeri yari chikawa ngakichukukina digolie kawa ngurigeri yari golie chae nabo kero to kurigeri ne ponasi yanya to bakegocha abantu ba Mount Kenya nigo banyate eponasi iguru mono ubwatikana nga emiroberie goza andake emiroberi yanya ko bakiye kubekuna serikali gwetera ase abisi omo debut nere yanya to bakiye konya abantu abakanya ko bakogendera bono ababunge ngumo boli bale aino murai bwense ngo isaransore se National Security Council kuligeri ngaki omorembe bwense okunyaka bokogendera dile ngaki okonyaka okotanga aino muntu bwense mugete because abantu abayigatari boko abanye to bakojora aini gochori naba Kenya bonsi nande office yori ni konyaka bagi kuligeru amuna aba Kenya bonsi kosi amaswali nabago Jesbon kusiana neringana eri kero se kuligeri onye Mount Kenya region ase ponasi HI ilikuwa juu kulingana na wapi chinsemo chinde nabo ko bori liswali buneri bori ngaki ane national figure actually egento kende kinga bunekyo radibono kera nyara ko baga kubulwa manganaye akata atamkini to adamu mupime mtapata ya Mount Kenya yani ni mingi kidogo egento Kenya to baga kugechi ababunge band actually ebiga ne bintu biri byanya ko bikogechi ababunge nabo kubwatikana amone chimbwa chiaye echenya ko baga kuorokia nande bono osoko swa ase serikali gwikano kumurayi bomo bwa uyo kabero murayi yo kabero gaibo mwasinyo ODM azimio mbarachora murayi gona tigete ko murayi yororo murayi bwikama kya ODM musikiraira Amoro Odinga keranya to ko uswa ase serikali igente keiga nkianya to ko bakie komogeche ngera mo deputy anaka karanga serikali yiga already ndo bwate msara mudafadi oyoro chekainga naitiri bagoli omo deputy wigasiri omo deputy akwenda gukora nyingi nanye akanyara ko gakujira mito omo deputy ne rubwantu kunyara ko bakakora ki
gakurigiria emeroberi aba waziri na nene mono mbinto kibiru akonyako bakora una injira ya meyo coordinate a government ichinga kiumura ibensa tayo lakini twaringa msare Mudavadi nware akore gasi yiga nande bono umurai bwiki amakya uyo kabiri umurai bwiki amakya ODM muskirira Amolo Odinga nero sori government nere bono onyole shares andake bono wase kuboringa aki mpaka naraka goteba kako te Mudavadi nga hata share yenu ni kidogo sana mkusaidia na kura kutoka Western yani ezigene esegie ryanye ko bageko gendera andake ko bageko gechaba bunge mpaka batebirenga bono wikiraga iga lazima tinya ko to correct to ko imbichi lakini asengane yiga yo ko imbichi umurai katuko so abono nga abantu ba Mount Kenya actually nambemo onyo numugusi wante to irerenga oyo numugusi ko imbichi bono utaragendera kero wafana igoro ya oyigo irete roles chumo deputy president ekero kora rie serikali yetete boigo tomaitenga oyo mo rayo mukuru uri Kenyatta akorwa ria sorongora Mount Kenya region abigo tukaranga Matiang'i sometimes na irete roles nyingi sana Matiang'i you remember alikuwa waziri lakini akamara baga kwegunga nero uchikunyako kagutenenera emiroberio emenge kubwatikana amo n'ubumanyi bwaye buri abwate lakini iya renge deputy president wikiraboni ekero kora rigereria Ruto Onyade kwa baka kwa Musalia Mudavadi osoiro Raila Amolo Odinga nwari bona mo deputy president abatira bakari ukurigirira kigase kiwatebe lakini rendi nabwate kwende amajukumu abwate kunyaka baka kurigiriri ayu ana ali omuntu go feel ka restaurant na se committee inga anyo ruyo atabera ga korangi gente kigani nchina akora ikinise kora pima rende ke mwanya abantu and maybe ne revenge awaka buchaze ngorora Mount Kenya because mbamo korera netenga ki yeah lakini ndeke to kunyaka to kurigiringa abantu ba Mount Kenya ne mono kango kwana ababunge ba Mount Kenya it is good na ne baranya ko ba ko rigeri ba tenga when the deal is too good think twice bon edire nengia andake banyere ko bagoteba ng'umurayo igo biriga na iga lakini banyere ng'ono mwana so ngambe inamba ya kabiri banyere nga ekeruge kiga ba kerusiriga ba kerusi ba murusi next mbabwate uhakika ng'umurayo wenza kunyara ko bagose muntu Mount Kenya amo David metena bali namba ibira serikali of course na abane na babero according ne constitution ya Kenya nababwate inamba ya kabiri nani potame ngo ngaki omwana omino nabo mubengarabe tia komo chocha arwegas because ga kurwegas ga kwandaka na aruara na guchiko chandika esinginjo tabwati asogochi togote mwana omino ga chandike nyumba ali ko luli mwago koragira na rasima manyingase iko it is good abantawega ababunga ne mono ba Mount Kenya na barabara aligiri gentekega bamara mayangaki gentekega nkero kera banta abandi bagente kurwani gose bakobori ngaki babwete konya ko bakumuisaransi nse banya ko bakomotenga aye no muntu seito ekiruge kiga ninsoke bwate bono kora iga tiagoteba ne bakuwanjita abantu bago banja sign koroimi niyo gosoka kali gukukwana mayanga abakenya bonsi bakorigerereti egento bakora nekiga erinde banyako bakokora engane yiga total kwa ndase ngana impeachment lakini bono kubwatikana ego nga engane yanyere kobeke goswa wikira boni gaba bunge ni 3 ningo basainiri kwa ndikumurusia isiko go murusia bisi and at least a third of 349 tukwate aba bunge 349 abata keiri 117 banyako bakobeka bako sign erinde impeachment motion imako ika ase bunge ekiki agetire nambe mukatokurigira asabantu 300 baje 300 na abantu batakere 117 kuruga a 2/3 of majority MPs parliament 233 in the National Assembly and 45 in the Senate niko batakere ba approve of which kege kunyaka bakego konyari kana isengecho 300 baitire batakere 117 Senate 45 out of 47 Ometomo ba ketokuri dia ba Senate ba with Mount Kenya they are only 4 or 5 Pono ntevia sa was being ora chamo kwa nande ketokuri dia 0 mbili akunyaka baka utanero mo Senate taiyo ba utanere
uso wako nyako bakora kinga no ari nere bono time thinga wikiraga lakini bono sanane atukwanya tumanyenga ingiento kikerie kunyaka bakeo gokorekana kero abaraibe kanse bakuburi umuraibe enso muske William Samoei Ruto abeke nyumba yae in order ara tuguterare amangana a impeachment nare nyora kero impeachment kunyaka bakego chaka igobona nane politics toso ha tunaona Romo Deputy President yatukamete kabisa on Sunday ase kanisa gete agosabiro kabisa kagote kakuburia lakini ndende manyanga kero nga impeachment go chakaiga e process yonse bona aba Kenya ngura switch tore off kurwa se bintu binde so impeachment of which e kansa ya tabirenga number 1 eganga yoko murusi rigadi ase kero keiga taringa no komurusi tu yani no gosiria abakenya birengererio namba emo babe bintu bichenzi ba politi amagendero namba ya kabere abanyagitali bagenda kuna kuburia ngari yabo yes bona abantu kusiki bara off korwa se bintu biga baswega namba ya gatatu adani aba ngo turusi bari birengeri kega lakini nende abakenya nabaro bagenda kuna kuligeri nebe yakagendrete bagenda kuna kulinda ikiti kuliga na rutinga adani nga yekeire ebintu bigenda kuna ukwaneka nande serikali genda kuna komwachugwa kubwatekana amuntu kuna kubeka ebintu binga munebiga ngugwocherera kwa bantu abaiga kuna kubwatu kwa bantu abaiga ebiga no gosiria abakenya ebirengerio koru asense moiria ya adandi egento gose koleta engane ya chief Safaricom kwende igaye umuriro ebine bintu biri yani serikali etete kona koleta lakini bono abakenya banyere ko bakumanyanga serikali naberiga nande aiga no kunyaka ke utuira at the same time we koligere libatakiria mongo ya Gen Z kutaka ko basiri birengereria so kumarest murara kwese yende kwese koligere murara right now niga bikira magasi niga ke subutu kubarero ase getasini kyabanyimbo nande ngwamurekera nga Gen Z bayimukire batanaki bateta abaine kingo igore lakini nere chinkuma cyo kwaneka nga murana bara tukuguru chima bikero impeachment motion yairi of which tibedinga nenyarekane lakini aina tukucha kwa watu kubwati asubi mimono indinya kwa to kumanya umurigeri itunga ngendo kikerikera agendere asiri tukulia rero kubwati kana amuno kubwatu kwa murara okubwatu kwa oyorengo mos governor bwe county ya Kiambu Ferdinand Waititu amuna abantu bande banyarko bako bekubiara nabo iko ngani kikira kunya kwa ko gendera chingaki impeachment motion iraje kunya kwa ko endera ase bunge enene tuskainse tomurekera igoro ya activist igoro nereke basumurara ndochenga niko ritu kore igoro anya tukobaga kubwatwa nabo ibonko nyoringa murara nikanya ariko bakako beka maisomaro igoro echi projects chiri chinyari tukoba chiko kwama ase mtandao ya social media nabo igo na kworokia enchera corruption igendete okorekana aiga Kenya igo bona wikira bona ibona twakumurekere kebasumurara nigara sama oko yabanyanyimbo actually keto kuligeria sengane ya murara kibaso lit kuligoro abanyimbo nigo bachitu wika ase avisi ya gotoka chinse mochiria cha kawa sukari me ye county ya Nairobi asanya tukoba kubwatu nande kolengana ngabanya tukoba kwerera injiranya tukoba kubikopiara nambe emo ba kolengana nabantu balinga service yae nigaire setenga igari ya chanto koba kwendra aina Yesu paru yenya tukoba wika asense mo eyo umuntu oyo mubweka oborogeti ekebande kyo banyanyimbo egento bakagitenga anabanyimbo ba DCI bajite kunyako bakumubwata lakini abandi babigiti mask bajite kunyako bakuyurukia ese bajite bakabisi yae na kumurusi karajite kunyako bakakubabori nga imbindo kiebiga actually nambe imbaruete mbake namba yae gaiga ere KCQ 166J bono kerwache tunyako bakubamina na bamubegete chipingu bakamubeke garime bakamwira egento kirete nga abantu abane ga service ya bakanyako bakubwati egari eyo asibanya tuko bakwenda kuika asikita sini kyabanyanyimbo ekemo imi county ya Nairobi si banya tuko bakurengana amuno kubwatu kuiga abantu abange banyako bakuburia nga inki murara kunyako bakubwatiru anamuno kerando chinga omoseneta bwe county ya Kisii Muskericha di momoima onyongo nyara ko bakakubori engane yiga nabwo chi activist kine nyanya ko chiguika ase area nakotema kolige dinga ngento kiekega omo
activist ganya ko bakako nan tunyire nga oyoiga nigare eroya usomete what qualification choko ba eroya imisi ya Kenya namba ya kabere numosa what imyaka 25 ne 5 ne 3 28 years old imyaka abwate lakini natani 29 last month nande kato kunyaka to kurigeria ebintu binde oyiga no muntu abere ko baka kurigeria emirobiri serikali anemono kubwate kana ngachi project yanye ko bichi koronchi wa bakomo Kenya akunga project ene to koronchi bake project agote yake koronchi kumara gatatu nando koronchi project yiga no kwere chibesi ya Kenya ofuichi aba Kenya bateta magendero ama gose project yinya ko bake ko gendera na roche na tarete project ya moga iga bosongo ya Kanza Center njinga nanye vegete biero kabisa lakini alisema atarudi huko tena mara ya pili. Lakini kwero ibintu bingamne biga oyiga neo mfano tikayiva serikali mange chenzi nale inafuatilia ama nyinga ina arabuate lakini ya basikali Lisbon turamurikire kwende yiga kulingana bana bana tako bakumubwati anabigo kulingana na lawyer chio lawyer yomu wano murara nigo batanga basikali mbali kubwati constitution nigo bakubwati orders from above which means in constitution hakuna mtu anaifuata hapa Kenya. Actually ndo arangane bane matukuma kaiga toko rapingana di Lawrence Mugambi abwatugete ekina keria goseko na chakolinga uyo ringi Masengeri aenda ase kigambiro atikunya kabaga kweranga inga yaba Kenya bali ba tatu bachete nigo ari kunya kabaga kuombia which means inga chinseme chigaisa tuche serikali mbari kuwa kituketa ane kera batari kuwa kituketa igo ibinte binge bide bikunya biko koraki biko nyanyansi ka usibigo chaneka keto kunya ka to koligeri ase engana yoko imbichi gose yoko bwata umuntu nambe mumuntu kuja kubwata yakonge it is your right namba wale kwa resenga aina engo akubulireta umanye namba ya kabere na tumirwo cha sore inkobwate okoba iri moteliga neriga mo yari mo kwera ni buya umanyenga namba ya kabere namba ya gatatu nuache tokene na go sengo bege jipingu obate ibeka aye go seto tokende arrest na begwenda ko koruwa lakini mo ni go konyana umuskali agoza gore go sina visi yabo otairi taro chigaiga obekire chipingu babekireko komire of which a constitution triko nyaka bakeko takege ntukengamnikyo nande karo umuntu abacha kubwata nabwanda ko te inganje nyarebe na nyarebe kwamanyanga umuntu mbwata noyiga inamba yayiga sinere yiga nabori chiko liko nyaka bari kwererego kero umuntu akonyaka bagakubwata ebitambukire biga nyaka biko imokigo ende kwamanya nebakowikali ase kero chiko like statement kwamanga nyarabo na nyarabo mbwata ambwatira asigete okoba yeke neke neho kero kwende koti uchikunyaka okwegerera kwamanga ngento kikiri uchikunyaka okwegerera ase koti ende koti nyaka bayikorigera inga amaina mamocha kana aragostayo of course to tigana na bono tigando chenga zega zete ya the standard deputy yakana gatano bono no impeachment did they igando cheri kireke gima asekeri to kwara murekera tora manyanga why omo deputy president atete konyara kabaga kurusiwa ase service like ndege tanga ningeri to ranga gaiga kubwatikana na bega banya ko bakwire motion igani ko bawate abuna nigo mo deputy president era ko baga ko twara a wealthy enyinkamono ase kakimya ke igaba soire ase abisi abagono chinga 22 farms chanare ko bachikobe chikobe kwa se motion yiwe chikwanerwa chibwatare no deputy president ikabwa se abana bana nabigo mukaye babateba ngana ubare chi directors ase chief farm echo ino kerapone arabigo a property ya omo deputy president ala ko baka wakikwaya ngere 5.2 billion ase kakimya ke iga babere ase abisi karaboni ibintu nabiba wachikonyara ba wachikora bikwandira se bunge ikaba ntokora impeachment motion abigono nye maiga aigani ndo chenga high court ni bayana takuba kego tugutera ro gutaka ko mo deputy president gutenenya impeachment plan yae abo ase bunge NNM aigana baigoni ndo chenga Cleopas Malala ni out habuna National Assembly na erotiri konyara kubage kubwatia a constitution ekeraba okora chi motion chabo ase bunge na bego ase bunge yes senate ayuna lege to kore kana igazi gase the standard
kubwatekana na impeachment day yomo deputy president tiga shabwa wana togosika mutune kira okoreta wikiraga igase omurubiro yo chief okobwatira nibone kampuni ya Safaricom ganindo chinga questions ko sama swari ni ganyara ko baga koreto Hezbon kubwatekana no murubiga bakuburinga how kampuni ya Safaricom ikonyara ko ba keko bekirani waigase omurubiro igo chief actually korengana amono murubiriga nande keto kunyako to kulikerire asogo chakana ko murubiriga o chief nawe kuru asensemo area ya NHF anemano enseme igane riyo konya aba Kenya asensemo yoburwaria konyaranga njibesa ne kuna kobeka ina inchire yemo yukonya kugacha diriko igule ubukwana nyagitari onyoranga no bwate ikintu giko chikunya ko konya ndwarura amatukumae amake ochimega gaiga aba Kenya bakora bawika wagote tu wikesinya gitari twatebunga NHF tiriko kora asigite gokora asigite gosokwanyaranga chibese chiri ime kwabekire kwa rwari gusini gitana gyo kachibokana na mario gari ari expensive tekunya ko yokonya andake ebirengere binga mune bikarbenya kwa bikuruigu serikali igacha ni idea niganti inya kwa bakiko chenjia umurubiriga o NHF woji asense miga ya chief muna inchire yemo yo kwenekinga amo Kenya na chikunya kubuka kwanyeka gwetera asebesi ya kunya kubuka kuwacha nabo igo kero ingane yanya kwa bakiye kuchakiwa ekabake koleta liberera immense ya Kenya bakari tukuriga naje umuwaziri bobo chenu aya Kenya Debra Plaza kare ase committee bunge iguru yobo chenu asibanya takoba kwere nabo kuibeka emiroberi kokwanira emiroberio eri serikali enya kwabage kubeka ensemo nabo go ensemo yigaja health kwene kyanga umuroberiga ndubwato umuroberi chief na sha eyine miroberio Kenya tukabage gukora ki kigo yani kego cha coffee cyari nabo gutugutira umuroberi o NHF isiko irinde imeroberi yenya kwa kigo cha kari tukurigoro ne basi kinsemo ensemo ya huduma asensemo yukurike imeroberi yega abantu niko bayikire irinde kubwatekana ngabaminyoke chingaki nchiri baetera kubwatekana nga imeroberi kego chaka onyorenga mbabugate esiba konyara kwa bakora ki bako genda bako achinibo yabo amano ngabantu bakora asimirimo ya serikali wanje no utanja number 1 dasimunya kwa gukuturu ekwende ga chief na sha itasima abantu bametinga NHF ngobuturwere yani ebigane bi ntubiri bikonya kwa buna enjire yemo yo konya umuntu kare karwari onyaka bakakonyeka bona Safaricom ngikunya kwa kego chiremi nambemo Safaricom ne kampuni yobwererania inasaidia for communication of course inamba ya kabiri Safaricom inasaidia kuligereria umurubiriga transparency umurubiriga ngakira chikunya kabage ko nyarikana ikomono kero Safaricom gikunya kabage kubatinwa asumurubiriga andake niyo kubika ibirengeri nga Safaricom nizikunya kabage ko banyana bo kubika transparency kubatikana ingendo kikerikira chikunya kabage korekana ase umurubiriga o chief. Right, totiga na chief bono toswega lia se enseme ya height mission nekero to kumulikira chinse ubona UN usenseme ya United Nations yani ndo chenga nigo bana rekuba go extend height mission asense unique ndo chenga omo president William Ruto anya rekuba na nya tukoba ku the pledge yuko na rekuba kubatu kaba sigari 2500 by omutinyo January omwako iga ole motwe. Right, abe wikaraboni gasense meyu ya height abantu weta 3600 no bana reko bako Syria obogima kubwatekana nega zetiga ya the standard wikaraboni ganindo chinga UN anyare gwe extend emission ye UN nda kwa neking obure ningo kolekana bara sense ye wikiranete inda kwa neking abantu komenya bara senchira yo morembe togo skaga igase gazete iga ande tayale mangezi boningo kwari baga muramya kaze gazete ya The Daily Nation. Okay gekonga nyumba tutaraso gazete iga ningona ko kuraga nituramya ko ka asinza mu yakabiri studio turanyora litangazo elimo nyako to kwena gochaga iga tunyako to kurigereria na ase gazete iga ya Daily Nation ngekerikanya kwa bage komorekerwa nawe kwegwa uburito asema mbiri tukoria rero
kila siku ya Jumanne na Jumatano saa 2:30 hadi saa 3. Ungana naye Karen Atanja akiwa na mgeni Judith Nabwire wakikuletea kipindi cha afya mbashara kwenye runinga ya Amazing Voice of Victory na redio ya Voice of Victory. Kosa uchekwe. LT Kenya International Medical Center ni nyagitari ikotoka ime yomochi obosongo. Kenya International Medical Center irega igomochi obosongo. Igoto kunyaraka otokotumika chimashini chekerero koringoria omochando ore asomobere ogo. Mochugo songo nane ni gotoko va services chia marwaira amarwaira ega toko kanga chronic diseases go lifestyle diseases omo ligereria ina marwaira abera go chande amate itenga kientambe na ida abande abare mairi nonya na abande ni gobara sinye gitari awa wetera marwaira ega toko kanga chronic diseases ya marwaira to kunyaraka otogo konya no burwaire bwa diabetes, high blood pressure, asthma, arthritis, ulcer ne marwaire ande amange bwata abanyekitari bare trained nande bakurigereria umubiri w'umugima ko wetukia bakegesanise igonga kimashini nigo kiroro cyarure kinse kya maiko kikurigereria ebimo byawo byonsi bibyo umubiri ko wetukia bakamagurunse kira nabo iko kira ritukuri Jumapili gochakira ensa eyamone kideka 20 umirana na Daktari Irene Kimuma ase akunyaraka baka kweresa amange iguru y'inyagitari yaito inyura na sigitasini kiachiri nguma kya Amazing Voice of Victory na amange kuru ase nyagitari yiga ya LT Kenya International Medical Center ekogera tokurigereria umubiri w'umugima twachaga kurigereria kugwesa amaino nonya n'abantu mbara amaino asumbuete aho batakeire banyora amariogo ya amaino singe njukurusia amaino tari korokwe solution yonsi murigereria niga kwira ni ubonyamasi bwitu bw'umubirense ubutokoroka immunity asomuntu kwigesongo kwanyora ngekero immunity yabeyirense niga marwaira ko chamange mono niga kona kurangira ni final kwachikonyora ng'umubire usarekire nigo gotonyora gwetira enamba yesimi ere 0717176383 gose 0798018654 kuria na kikego sali umubiri witu igonga kitotigiri maega so kurigereria mangana nutrition nigo twachiri gokonya omochando ore asomobere ogo. On 5th of October this year 2024, Metembe SDA Secondary School Alumni Association, in conjunction with the school principal, board of management and parents association, they cordially invite all old boys and girls for a special offering ceremony in aid of a borehole drilling. The ceremony will be at Metembe SDA Church Campground. Also note, the meeting will start at exactly 10 a.m. Former students will get an opportunity of sharing and socializing. Ne numanyete buna Voice of Victory Radio and TV twakwarganirie obokoreri bwaitu gocha asore ase chi studio cha Voice of Victory nabo okwenyorera obokoreri obuya buna bono koroiserwa amatera ase chikwaya
chiria chitabwati abaegeria nabo igo nigo koroiseriwa amatera ayo ase chinchera chekerero kegima. Voice of Victory ngokora turi programming ase chinchera buna bono asoko bugeriwa epiano keyboard nabo igo chigita ase chinchera chekerero kegima na matera ago anyare koba kagwanchwa n'abantu abange. Boigo Voice of Victory Studios nigo toko rekordia ase chinchera chekerero amaterao na boigo nabo togokorera keria tokoroka mobile recording gose twacha goika ase ore ase ng'encho okoenekia buna kwanyorire obokoreri bwaito ase nchirengia. Voice of Victory boigo ngokora tore video shooting ase emeyega ao buna emeyega yechinyangi emeyega ya matanga esolo artists ngokora tore emeyega yechikwaya emeyega ya prize giving emeyega ya graduation emeyega yokoiborwa gose birthdays nigo togokora emeroberie yeiga asogotumeka chikamera chekerero kegima buna bono chi BMW chi Canon nabo igo chikamera chinde no nyanchiria chikoiruruka igoro chimanyekaine buna chi drone. Voice of Victory ekero okwa rekodiri amona intwe nigo eyemo ase yemo okonyora kuirurukeriwa amaterao ase radio yaito ya 96.4 FM nabo igo akwanyara kubekerwa amatera yo yechibicha ase TV yaito ya Amazing Voice of Victory Leading Souls Christ. Voice of Victory boigo nigo tubwate umuroberio bwokoroisia amatera gochia ase chikwaya gose composition nabo igo nigo tubwate abaegeria abo bakonyara kuywanania amarioge akegima agose koya harmonize. Voice of Victory boigo nigo tubwate emeroberio bwokwegeria chikwaya amatera aria amanyekaine buna achiset piece aiga boigo nigo tokonyara koenana obosemia gochia ase chikwaya buna chiwenerete gokora shooting aiga boigo nkonyara tole koenana amaegerio gochia asabateri bene gose chisolo artists buna bagwenerete gokora amatera abo ase amange tutarire goika umuchie obosongo asamagacho a golf arcade mbarabare ne stadium ya Gusii gose asamagacho a Kenya News Agency boigo nabo ogotokwanera wetera esimi ya koboko yo ere enamba enoti isano na ibere isano na ibere inye enoti isato Uyakima maga yokuru asomotumoko oyu mwenge kongena neninga kitu kunyaka to kwena ase gazeti ya Daily Nation to nyaka to kuringa ngeto kirikenya kanya ko kumurikirwa kwegwa ubulto ase mambiye tukuria rero aiga ka to kumnya kukachi page cha gatatu nyaka to kurigeria kubatikana amono mogende bwe driver taxi osomo gendia we taxi ndari mogende we driver mogende we taxi kurase county ya Mombasa nikanya tukabaka gotoka county ya Migori ujunya tukabaka kubora kurwari tukoria ijuma bono kubwatikana amono kubora kwae utaranya kubako kwa asubikanunga ngento kikerikirete wika okubura kwae goika anya tukabaka konyorwa county ya Migori karine chingoma asanya tukabaka kwirani kwa ase county ya Mombasa lazikunya kubaka konyora oboruari kolengana amona ngina nikakonya kubaka koranga moise koye esimiaye nikonya tukabaka kwenda off kutakera chinsa kianda chia marogo balia Friday mambiya eli tukulia chuma mosi ere off still and amise tiata yo igentukirite family igikachaka gwaka report na boyo kwa uchaka kurigia o mwanchu abo asifanye tukaba kumonyora imiye county area Migori bona process yons ko muri Mombasa mpaka Migori etanya akabagi kumanyikana goikenunga nirerie ayo chinga sama tukaiga apa Kenya mpaka kuna kubora chi family cyabo ukirete iga okonyora nga muntu chire tayo simyanya achire off family yo gutigara amuno mujano omonne iko nesekane bwente tubeke buyana bwo nyako bakikubeka security seine endo muntu kwa kubura
ese familia ya manyanga ngintu kikeri kyanya ko bakeo korekana gwika umuntu iganga yale singi tokonya ko baro gukuragira umete naro ndora umwe serikali mono abasigari kibabikira they have to perform their duty actually keto kwa na pote serikali na basikari because orders ya basikari bakanyora ko assess serikali they are what the constitution right we came marabo go asense mo enendo chinga county area ya Trans Nzoia no meto mondo ko na Ken Walbora na kamwegure unless to kole tigetabu geko kunga kidaga kimemwozea kidaga inche ngikolete hivyo mwalimu actually ni mwandishi na aligete vitabu vingi nga Siku Njema, Kufa Kuzikana, Tunzo, Ndoto ya Almasi, Damu Nyeusi, Ndoto ya Amerika. Oyu kato kuma ukwane egwinji kerali gete vitabu hivyo ikobona county yiganya ko bage ko moa amaskani kwetera ase university ya Kebabi buna entire yemo yumuriki nabo igo umuriki amangana meto ne journalist. Okay. Ken Walbora is a journalist by profession. Yigonya ko baga ko lika vitabu ebiga. Nimembe vitabu ebiga sigati vitabu ebiga na nyako bakingo soma Damu Nyeusi, na nyako bakingo soma Siku Njema na Ndoto ya Amerika na mono kidaga kimemwozea. Ikongo akorote Damu Nyeusi. Damu Nyeusi nimeisoma Wewe kana exam yako kwa Damu Nyeusi. Tinkoreti pati nilisoma. Alright. Ni mbwate kuri gati vitabu biringa. Ono muntu bwata maarifa na ne mono komulikira nga inkekeri kekendete kokorekana asense. Anene mono katokuligeri nga kidaga. Ntu abwata muntu rukuru kunga nere ngaki akoroku. Utombulia. To wate mtemi. Mtemi na Sababora. Na mwalimu chief. Kero government yanye to kaba kekoba ibono aga katokwa ndai by the way taringa to kwa na katokwa na to onyora ka point kete umuntu yike apugate wetera as a government andake akoranga na majiti koigurerwa ke ibintu bikuchunya ka biko korekana as a government ani bagechi prophet kete because ibintu bakuriyo na biyo korekana si ndroche ingakiri bajete siku ya mashya abantu bakubwatwa umuntu uri orenge wazimu matuko weye gakubwatwa gakurwe serikali kakobera amatuko atatata kwe ukende engaki bakorwana uzarendo wao umuntu ndo nyata ko bakubwatwa umuntu urukunga amani na imani bakabekwa serie yemo sikuri riboni kanto amurigeraga mungwana gete kabwatire gaiga babikire serie yemo ari matuko we yako batenga aki hata mkinishika kuna matuko wewe wengine watazaliwa na watasaidia wataikomboa nchi hii kutoka mkoro ni mweusi hivi bandango taguru bya leke bya mama mboga sasa ndoboroje bwanda byo taguru byonsi kinsemo chikoya abantu bakumya balese serikali nga mondo yuri kwa kumupira cheche makweche hospa kera konya kabwa kumya serikali tikitu kama konya nalo chesere timu yense national team ibigani bintu biri konya kabiko korekana nande bono asig igitabu kiko jikwera actually no kenya takwa kwera ke kongoki no enga kiega nyonsi piegacha mpaka mtemi na Sababora akaenda agaita abantu bachita matanga yabali ngaba kisinge jaki achandita abantu abate bwa matobia ifamilia yae yokegacha nabantu bande bakeigo lakini amani akanyako bakwenda matanga because ari ngumuzarendo nakone kinga government abantu bakanyako bakomachoranga government ye netutete abuna sikitabu kiria kya kidaga abo igasense media ya Damu Nyeusi nenda ko baka kwandira ibintu ebinge ana mono chenzinga kiekendete yani ibintu ya chenzinga bire nanya to ko baka kwandira abasaigete orenge rasta Africa America nga gitoko baruka babare Black America na kwandite jamemo tewe yanya to ko baka osese mtindo na boy ko so anasa nga kibugima bwa bwanya to ko bokwenda ndo apate Damu Nyeusi. Damu Nyeusi omonyene bono muntu kitabu kiko Damu Nyeusi and story ya lengoro yalikuri kunga Damu Nyeusi. Tewe aba Africa bako inferior ngosie asechi abasongo. Baranga abalispiria. Ndo cha yeterite. Kini banyolanga ana bokuba mwalimu wa literature.
na mbo iko sense me gandoto ya America kiri okunya ko korota na bunker to kwanire gorigoro ndo morigeria arigeria omorikyo yo iganga ngento kikiria nto ko bagakolika na ndike kunya ko gakora kana singinjo fasi ne kerore gie jami na bo ngento biri kunya ko bikokolekana ikunya ko bagiko reflect tuise basoma fasi buya ane kikero abana baiga ba gendrete tingi na kiba gento gokora gitabungero to kurukanga eketobwate nga kigogo actually ini government bono doje gari nga uzalendo tunu na sudi bakolera uzalendo yabo ngakolera bali ngubwatu bali ngori balechera activist ngubwatu kiriche ibechera gari cyara siekeru ngolera bali uzalendo ngolera bali ngaki abawakana taxi emetare sibiku akina nyoronga ubuchafu no bwikire gari asa mazingira bagwanda ko korera emirimo abanyagitari lakini wara chafu mtu arumunyagitari wa mugako erusi bugima esinja mazingira mabere akorega 3 days 6 hours ataraenda mwaye gwisibi atararagira ibigani bintu biri fasi ya ndiko bakyo tubekera nsemo tubande kona ko tukuri na ko bumurai nambe ya mukara soma fasi itakusaidia aliyo kuiwarira ibintu biracyonekana ko rase serikali bona murikyo yiga nige county ya Trans Nzoia nyakabage kumwa etuzo enene kubwatikana amuno burikibwa actually nanje ngo nimusigete sana ningodige ndigasi yae yo sirio mugima ningo yo kuna mtu alipoteza mugima ni huyu nero yiga nero yiga nando by the way I remember kwa ngiri kentakamo sirite bugima bwa iri tukoriya corona engakiria corona ya what things na boy kona morekereta matanga mtemina sababora ngara jikunya kabaka utire kuna watu saba peke nere na atiri kutuna bantaba kesana andaka abantu bagateba hii kitu aliandika hii ni vision aliona ni Mungu tu alimuonyesha baada matanga ina takiru ikenwa mna bantaba nene wasomi wanifika huko lakini corona yagere tungeenda sisi singinja ya corona ile nyatoko bakao sinante wiya nyatoko bakao siri bugima bwaye niko ntira ya linki yani no jige tukiria kwaneta about mtemina sababora mtemina sababora nikachete akengenta bako bakamo biruka bunda bakanyoranga ibimo bikibyatigarite no jige nera so siri bugima bwaye ikanyata accident akairumba kanyagitari akanyanga tayo moyo akanyoru moche of which igete yani ikiria nyata ko bakao kwana sometimes nyisango toigorari bintu twanya kwato koranga ikiga nabakirachi wangu igo kokora no mwana gakona ukwana ye vision yaye engi bintu mbira kona ukwana murigere byana keke CBC achire yanya ko bage komonta na kurigera bintu ge kunya ko bage korekana actually na bugima bwa bwanya takaba kwarega umwaka uri 2020 nikanya takaba kago siria ubugima bwaya lakini ndena abwata chitaito more than 40 ebyanya riko bagakorika nabo igo kurutira ase serikali county yigani gagenda konya ko bage komwa amaskani ko bwatikana amuno burikibwa na indugu siga apate ndu wato murikyo ita naro ligete mstakime Timothy arenge nero kurwa se bungeri ya Bogetutu not alright no harwete nere no ni marenga nguri kano no indugu sindo bwate uyo kotorikera ako tubwate na bange bakorika ibitabura lakini kigana cyane ko bakeko somu ase system ria 844 kenya ko bakeko amatemu amanene go nigo tokwaneri nabo igo bali babwatikanga yukurikarika kigasi ikine kingia fasi ne kerolegie jami giko nyako giko mishe jami ngagiye koru ngagiye gochi yani ngendo kikiriko gochi kunyako bakeko korekana uche asama tuko arebusio abo igo amangana ya sifu na shanto nyako to kwanira murarake basutwanya ko to kwana gashagwa tonyera ko to kwana asobo mimono abo ka to korigereria ase asense meiga tonyera ko to korigereria chipechiche 14 aigando chinga agastori ngara kamorekeiro ro kubwatikana nga abagendia be chipigipigi nga kibako nyako bako ita abagendia ba muabo the enemy within why leaders are implicated in the killing of colleagues
ayino nyara koba gukonyora ase chipe kia 14 actually abagendi be chipikipiki ngo igore ngosirire oitiru epikipiki ya iriru ebintu bingamune biga bagoteba nga nabamu abo bakonyara koba kobaita kubwatikana amono muri kibigaziti gana ndi kubwatikana nali akonyara koba kagosoka abakagirwa abatangani bakonyara koba gotoka bakwiba chipikipiki no muntu mete kwa India. Of course na bakora boda maybe as a sector gate. Iko banya koba kuburu banya koba kwane kinga kobe kabali omore brand banya koba gusikana banya koba gusika ubugima metege konge asensi ga na bugutwara team million na bugutwara mamuraka ande ons lakini ngendo tagore no bugima narora omonto yo moga ko ligerie gento abasahe bagenda anene mono kurwase ubo umucho busongo bako akamago tweet kurika online akaote bang obogimo bokunyara ko bakogochieseriga onyure omonto nare Kenyatta hospital goseki KTRH ya busungu gaiga obogimo bogochiesera ere bona akare ko bogora chibesa chinyinge ate tabogore in fact yabekiro sinembe obona akora yani atakete yani ahira nemo yani anyore chinguru nane ira nenomo lakini aebono kerole buya obote to gochiesera obogimo boiga manyanga obogimo boiga ekigane gento ke precious utanyora ndonse umuntu niga akomenya limo ande esinga kiyagore buya make sure nga nkore ndore umwama togo make sure nga nkore ndore exas ke konya ko bige kurumega ngiye konyora nga umuntu nabakone amabere lakini abigita amaji mayango obuno bugimo bw'umuntu kose ngombe iru igyo rero diba gukora itira amabere ayiga odetoni as na to experience na bana ba mindoma wangwa ndo chikori kata oiro chikobutora mario koletere chabate mo ko re chabati sato eso ya chikobutora nete ibini tubikonya akabigo keme asichingu chigo mono ya konge ante akoto kosikobo imasinge njunga obugimanya sabi kokorwa nyale mwanya bantu ndia kurubo bugimanya konge timedi kosekonangalera ngonya ko batole ngimoyo gaiga lakini nende yote tisa 10 ni kwamba Nyasaye na ameita yonse. Of course. Ngo kwara kigimo korega zega standard ngo munyakia se sports to kumulekere team ya Arsenal yabere ko ba eguru Arsenal me waka set piece yebanya ko ba wakire team ya Leicester City yo kunyaka kigoli bera se last minute chitaye kanye bakanyara ko ba kanyaro bechigoli nye ase ibere wikera boniga ni gondo chinga baranchi kumera ni team ya PSG azikibeno ya Champions League ngati mieno binde na Barcelona ni timu ya Young Boys, Liverpool rumena na AC Milan, Dortmund na Celtic, Inter Milan na Veda, PSV yomena na Sporting CP na Boigo Pratfala yomena na Manchester City setinse chinye chionsi pichi abutuko aseri tuko liale leo tabubati mieno ne biga chigo chaka saine kamili aseki mieno ne kiria Champions League apiga timu ya Manchester United ya bakego ikorwa kigima lakini ndalira asimo barogora Manchester United na Hotspur yemega yuko ni kure timu ya Pans lichiti iko lisano na ibere asebo saitranya robo ibonde bozi na biko bado yigendrete konyora biko itwa kigima na bondo chinga Erik ten Hag niga watebanga please give me one more chance ekero chinga fans kurwa sensema ya Manchester United nigo bakale gotebanga Erik ten Hag out lakini hakoba timu yere timu enene according ni management ye timu ya Manchester United batetenga baveri ko bakora tukuta coaching ko Ferguson ya soka coach ko Ferguson nini nga ba mwake kalamu lakini uyo bate bilinga tikara berara good time andake bara giringa ki game kunya ko na sometimes mo pira na boko tu ara bacheza jaba haya nyere mbal ku wane coach na ba take kupanishia coach na ki red card na rochi anya to kage kwegwa ikurwe kwa sumo piro yo agitu kenige ndongo na rochi nga anda komo wazario yo iga ni kwa bata igwana ndine coach akate abono mbiyana toitu mete na bomo kupanishia coach okoba nga mutitaende. Yes, of course that about toku wanokuya na prayers. Kina kigento kigenta konyara timu ya Manchester United asichinga kichigara kini boni gase standing table ndo chinga timu ya Liverpool ngetangane chi point 15 tukabonyore timu ya Man City chi point 14 Arsenal chi point 14 Chelsea chi point 13 Aston Villa 13 Fulham 13 Newcastle 11
Tottenham igatwara 10, Brighton 9, Nottingham Forest igatwara 9, Manchester United igatwara pointi 5 na ibere, nabo timu ya Wolves na timu ya Southampton igebwate point tutabatelinga Manchester United ni kali bali 12 eli bali 12. Of course, thank you so much. Lakini bono mpira kutunda sometimes let us accept me David bingo kote ine botambi na botoko mana iguru y'umupira lakini mayanga abasongo bari naboka bakoragira gari ndu togo chaga twapeti twaya Abenga siasa twasa jinga ki twaruana twasa yubugima umuntu ni mukiengo lyo ndo ngenda ngitimu ya yitiru na rojenga online babantu bakoze na bachojenga timu Manchester City nini lakini mayanga ibingane bintu bito kwana asinga njo gwite chingaki na bwo ko mekia ni bugima bwitiri bagotwara stress kwanyara kwa bagokonyora mogoko because sometimes tukatwa accepting okubwa nkororo no gweta nkororo ingakinere timu getenere tete mete Manchester United ni timu ya Amerika bagikobe ororo ya Amerika bagikuire bikombe binge getokonya ko tokorigeri asi timu chichanya ko chikomo ke bikombe na bere top 3 asi timu chibwate chitaito chinyingiro asinga kichiga inere na kitogoro ke nguko mubwate amashabiki ya Manchester United no tari nguko okonyara ko mubwatakiria no egende ke yango gete yaso mu ryo ituna no uri kunyaka bagakoge chigumba kaya ni onge chigumba ko tari koragira amanyenga ki oyu ni gano mupira etimu irenga ki Manchester yana konya ka bage ku win etimu nere yare konya ka bage ku lose ne timu ekere kwanza ko win na ndikakoge chikwa gokera na ero bugui bwae na hega nyinga ki yagike na ocho ko gokera wikira we ko ngendo chenga tokonya kro musumari amagazeti esima bietu kuri arero wikachinga kinde monguru aranya ko bakago twanja tsinya ko tokomena ga mezendo ko motenga na ngome anto chinsa gite turamanya nyesabe ko gwanja aba turatenga ngome antore estimene ebintu bikwa mepi lakini ndi tiko monguru anje tsinya ko tokomena asembeo kena kubwatia emerobere kuru asigeta sinike kya Amazing Voice of Victory inyuranga umurobere we wanse bi kogorwa na mongoro nyuro ke bi gochorwa gochuri asembeo umurobere o request time umurobere ye documentary mangana majiango chale na Barnabas ndani ndo chinga kona kuyarika nikali 1212 kwane kinga ko bari bya yakobaga kumanyi asincha yobo kandi tukolya rero ya juma ine kento kikeri gochi kunya kobaga kolekana asinsieti ya Kenya abo go etimu iri abasakina barundo chingani bagento kona koligeri rero no mate kwane kinga Kenya kwa kego korekana yonya koba kubwatiria asubo mimona ubaga kubekera SMS ya mangana amajya wikachinga kichinde ya ngongoro kwa Hesbon Bosire njendo kilame kieko kila siku ya Jumanne na Jumatano saa 2:30 hadi saa 3. Ungana naye Kalen Atanja akiwa na mgeni Judith Nabwire wakikuletea kipindi cha afya mbashara kwenye runinga ya Amazing Voice of Victory na redio ya Voice of Victory. Kosa uchekwe. LT Kenya International Medical Center ni nyagitari ikotoka ime yomochi obosongo. Kenya International Medical Center irega igomochi itobosongo igoto kunyara ko tokutumika chi machine chekerero kuringoria omochando ore asomobere ogo. Songo na nene gotogo va services chia amarwaira ya gatoko kanga chronic diseases go lifestyle diseases omo ligereria ina marwaira abera go chande amate itenga kiendande na inda abande abale mairi nonyana abande ni go barasinye gitari aho wetera marwaira ya gatoko kanga chronic diseases ya marwaira to kunyara ko to konya no burwaire bwa diabetes, high blood pressure, asthma, arthritis, ulcer ne marwaire ande amange gwata abanyegitari bare trend nande bakuligereria umubiro w'umugima ko wetukia bakegesanise igomwa kimashini nigo kiroro cyarure kinse cya maiko kikoligereria ibimo byawo byonsi byo mubere ko wetukia bakamagurunse kira nabo iko kira ritukuri Jumapili
gochakira ensa eyemo ni kideka 20 umirana na daktari Irene Kimuma ase akunyara koboka okweresa amange iguru y'inyagitari yaito inyura na sigitasini kiachiri nguma kia Amazing Voice of Victory na amange kuru ase nyagitari yiga ya LT Kenya International Medical Center ekogera tokorigereria omobere omogima twachaga korigereria korwesa amaino nonya n'abantu mbara amaino asumbuete abo batakeire banyora amariogo ya amaino sing'encho korusia amaino tari korokwa solution yonsi omorigereria nigakwira ni obonyamasi bwaitu bw'omobere nse obutokorokanga immunity ase omonwe bw'egesongo kwanyora ng'ekero immunity eyabeire nse niga amarwaire akocha amange mono niga akona korangira ni finally gwachikonyora ng'omobere osarekire nigo gotonyora gwetera enamba yesimi ere 0717176383 gose 0798018654 koria na kikego sali omobere oito igonga titotigiri maega ase okorigereria amang'ana nutrition nigo twachire gokonya omochando ore ase omobere ogo. On 5th of October this year 2024, Metembe SDS Secondary School Alumni Association, in conjunction with the school principal, Board of Management and Parents Association, they cordially invite all old boys and girls for a special offering ceremony in aid of a borehole drilling. The ceremony will be at Metembe SD Church Campground. Also note, the meeting will start at exactly 10 a.m. Former students will get an opportunity of sharing and socializing. Ne numanyete buna Voice of Victory Radio and TV twakwariganeirie obokoreri bwaitu gocha asore ase chi studio cha Voice of Victory nabo okwenyorera obokoreri obuya buna bono koroiseriwa amatera ase chikwaya chiria chitabwati abaegeria nabo igo nigo koroiseriwa amatera yo ase chinchera chekerero kegima. Voice of Victory ngokora ture programming ase chinchera buna bono asoko bugeriwa epiano keyboard nabo igo chigita ase chinchera chekerero kegima na materago anyare koba kagwanchwa n'abantu abange boigo Voice of Victory Studios nigo toko recordia ase chinchera chekerero amaterao nabo igo nabo togokorera keria tokoroka mobile recording gose twacha goika ase ore ase ng'encho okoenekia buna kwanyorire obokoreri bwaitu ase nchirengia. Voice of Victory boigo ngokora tore video shooting ase emeyega ao buna emeyega yechinyangi emeyega ya matanga esolo artists ngokora tore emeyega yechikwaya emeyega ya prize giving emeyega ya graduation emeyega yo koiburwa gose birthdays nigo togokora emeroberie yeiga asogotumeka chikamera chekerero kegima buna bono chi BMW chi Canon nabo igo chikamera chinde no nyanchiria chikoiruruka igoro chimanyekaine buna chi drone. Voice of Victory ekero okwa rekodiri amona intwe nigo eyemo ase yemo okonyora kuirurukeriwa amaterao ase radio yaito ya 96.4 FM nabo igo akwanyara kubekerwa amatera yo yechibicha ase TV yaito ya Amazing Voice of Victory, Leading Souls
Christ. Voice of Victory boigo nigo tubwate umuroberio gwokoroisia amatera gochia ase chikwaya gose composition. Na boigo nigo tubwate abaigeria abo bakonyara koywanania amariogi akegima agose koya harmonize. Voice of Victory boigo nigo tubwate emiroberio bwokwegeria chikwaya amatera aria amanyekaine buna achiset peace. Aiga boigo nigo tokonyara koenana obosemia gochia ase chikwaya buna chiwenerete gokora shooting. Aiga boigo nkonyara tuli koenana amaigerio gochia ase abateri bene gose chisolo artists buna bagwenerete gokora amatera abo. Ase amange tutarire goika omochie obosongo asa magacho a golf arcade mbarabare ne stadium ya Gusii gose asa magacho a Kenya News